Matijong niphai 25 arni Karbi Honghari Dhorom atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong angkang along prekjam havartin along sitame Lun Kuru Rangsina Sarpo aphan karcho amei paman pon. Lason thakthaksi West Karbi Anglong, Jirikindeng lapen Vothatlangso Serdihun aklam along sitame Lun Kuru Rangsina Sarpo aphan karcho amei paman pon. Alanglitum laso karcho pon labangke alanglitum sita arti pon pensi ingsamjin pen alanglitum kachun pon. Itum Karbi Honghari Dhorom atum kekroi thip, itum angthek lo, la flag akelok abangke. Hala flag kekle akelok along tangkang chen pen. Hala itum symbol mate itum arjan kelang kebi pon lake, itum kekroi kardom kati ke, itum ke, West Karbi Anglong, Serdihun aklam along Karbi Honghari Dhorom amei atum pen patirpi pon Lun Kuru Rangsina Sarpo aphan karcho pon amei along meiphu Hemari Rongphar pen chenglok manpeng kedo habe pinpo lapen kaprek kaprek manpeng kedo abangphu bangphi atum pen chetongdunsi ingsamjin pensi laso karcho amei pachun pon. Hello? Te. Atum, itum jo, itum ladak long havar isi hapan isi, Chinthong Rongkhang itum, lam jejap, jejap isi, pithe, pithe, Hemphu Mukrang, lapen jo, itum la jam pithe, pithe, lam, isi, kaki, aso, lapen aso, itum, pangli, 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 angun isi, angun isi, lam, pithe, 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 pangli, Te, holosan, tadi sa luar lagi, anam halo, holosan, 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 holosan. Hello?